Yn gynharach ar fan a Lawr, cafodd ein timau eu herwgipio a'i herio i yrru camperfan 874 milltir o un pen o Brydain i'r llall, heb fynd ar drafferth na defnyddio GPS. Mae Elan a Mari yn neud tîm Sasgwad wedi cyrraedd Cheltenham, tra fod yr hogiau yng nghanol yr Alban. Mae Sasgwad oedd yn fuddigol yn y sialens viral, sef i gael y mwyafrif o retweets, mae Camp Sinatra ar y blaen efo'r rhestr siopa ar ddechrau diwrnod 2. Plan of action heddiw. Dwi am fynd fewn i Cheltenham. Woohoo! Achos mae yna blwch post Air ar ôl pwy, Elen? Ffaith ddiddorol i chi, nath un o rhwyfwyr Prydain Fawr ennill medal air yn yr Olympics yn Llundain. Ac oedd o'n dod o Cheltenham. Dyn ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu cyrraedd heibio'r Midlands erbyn amser cinio. A wedyn gobeithio cyrraedd gyrion Alban erbyn 6 o'r gloch heno. Ie. Dy'r plan, de. Plan da iawn, ond cofiwch bod angen cwblhau y rhestr siopa, sef cwrdd a Chymro, ymweld â lle ag enw perthnasol, 2 wlad mewn 1 llun, darganfod safle sipsi, corff ar y ffordd, a hynlyn gyda chymeriad chwedlonol. Nathon ni mesio hwnna fyny fed yn do. Do, achos oedd y Brenin Arthur yn Land's End. A mae'r tîm arall di mynd ar Loch Ness. Felly, Loch Ness, gone. Yn hollol gywir, Elan. Ar genod ar ei ffordd, tybed os di'n fore da yn Camp Sinatra. Hwna dwi eisiau. Bore da? Dim byd da han. Bore shit. Nath i penderfynu fel tîm i peidio cysgu dyn gilydd am health and safety reasons. Just rhag ofn. Rhag ofn beth, exactly. Ti yw'r creep, nid fi, babe. Wwa, beth yma tarl efo stiff, ia. Bydd y plan heddiw, baith. Ie, mae'n gynnar. Ni eisiau trio curo'r her enw perthnasol heddi. Gen ni rywle mewn golwg. A'r lle yna ydi Alexandria. Alexandria. Sori, jog gachu. Gyda'r merched wedi hen gychwyn ar ei taith, pa ffordd mae'r hogiau'n meddwl fydd orau i fynd heddiw? Ni'n meddwl mynd lawr tuag at rhywle o'r enw Gretna Green, sydd yn eitha agos at Dumfries a'r ffin rhwng yr Alban a Lloegr. Os fedrwn ni ffindio rewl sydd yn croesi fewn i Lloegr sydd ddim yn draffordd, fedrwn ni curo'r her. 2 wlad mewn 1 llun ac ymweld â lle ag enw perthnasol sydd ar restr Lex a Welsh, tra mae'r genod yn canolbwyntio ar flwch post air. Mae rhaid i ffynu postcard. Ie, a mae rhaid i sgwennu rhywbeth yn efo. Ond yn gyntaf rhaid ffeindio'r blwch post air a jyst i fod yn glir yn ôl rheola fan a Lawr, mae'r timau yn cael defnyddio technoleg i ddod o hyd i wybodaeth, ond ddim GPS. Where is the golden post box. Where is golden post box? So ni'n licio bod yng nghanol dref nawr, na gathon ni bach, o'n i'n stuck yn Inverness yn o'r blaen. Wel, gath ni trybol ddoe. Oedd e bach yn nightmare. Pan i yn y dref, oedd e'n nightmare mawr. A postbox in Cheltenham's High Street was painted gold yesterday. Ie, dim stryd di High Street, oce? Yna? O, Iasiwr ddew y gloman. Gyda'r merchad yma i cachu yn Cheltenham, mae'r hogiau'n ffrio mynd lawr yn A82. Ar dylu, sydd eich llafio? A-R-D-O-E-E. Gore, ni'n fyna. Serious? Ie. Ar yr A82, fe, lawr i Alexandria? Ar yr A82. Ni'n ar y ffordd i Alexandria, ie. Lex Welsh yn brysur agosau at Alexandria. Felly, ar merchad bellach wedi cyrraedd canol dre Cheltenham. Els, dwi teimlo oedd bod chdi'n cerdded bach yn slo, de? Stan ni ddim byd i bosio nhw fe, anyway. Ma, dyn ni'n gorau ffeindio siop sy'n gorau, a dyn ni'n gorau ffeindio'r postbox. Fi'n meddwl, dyn ni'n literally mewn Alexandria. Literally ar y map. Yn Alexandria? Wel, fi'n mewn charge o'r maps, a fi'n dweud ni'n mynd Alexandria. So ni'n angen aros am y dref. Patience is a virtue. Patience is a virtue? Tell I, Lex boy, ti mewn ras i fod. Reit, mae'na WH Smith yna, allan ni fynd nôl postcard o fyna. Yeah, come on, quick. Yeah? Yeah. Quick stop un ôl cerdyn felly i bostio drwy flwch post air, ac mae Lex dal wrth hi'n trio ffeindio Alexandria.
Lot o woman. Wel, mae'n eitha oed, ni wedi cyrraedd Alexandria, a ni dal heb ffeindio'r ffriggin arall. Os o'n i wedi cyrraedd Alexandria? Wedi wedi? Na, dwi'n mynd. Be ma fe? Wel, ar y map, wel, mae'n literally dweud about, well... Oh, come on, Lex, babe, chillax. Dyn ni'n sgwennu, carden post, dyn ni wedi prynu, a stamps, a danfon cardio post gatra, i weid am ein antur hyfryd, a wedyn postio fe yn y blwch postio air. Fi hyn wedi cael hashtag fan a lawr yn fy ngharden post. Ah, good thinking, good thinking. Alexandria, oh my god, oh my god, oh my god. Alexandria. Right, chweithnes i ti. Canolfan gwybodaeth Alexandria yna. Ti eisiau mynd i... Yeah, totally, totally. Yma hwnna we? Mae'n edrych na befo. Oh my, gidiad, mae hwn yn really exciting. Fi rioed i mynd yn excited ar gyfer blwch postio o'r blaen. Nw, da fi chweith. Ydy yn un? Yes! OK, gan i dynnu llun efo hwn. O, hyfryd. OK, barod? Ti wedi postio chdi? 1, 2, 3. Yes! 3 peth oddi ar y rhestr siopau'r merched, a'r hogia bellach yn cyrraedd a Lex. Andrea. Shut up! Yeah, Oh my god! the heart of the Vale. Oh! Right, watch. Heart of Gabor. Da iawn, Hey. hogia, ymweld â lle efo enw perthnasol, dyn. Paris is mine. Nôl yn Cheltenham, mae Elan a Mari yn siŵr bod nhw'n mynd i ffeindio rhywbeth arall oddi ar y rhestr siopa. Dwi wedi googlo stuff to do in Cheltenham. A maen nhw dweud ni, go to the shopping centre. So dyma ni yn y shopping centre. Beth di hwnna fanna? Trojan horse! Mae'n a mythical creature. Ydi o? Ydy. Ty'n llun. Llwyddiant arall i Elan a Mari wrth iddyn nhw bostio cerdyn drwy flwch post air a chael hynlyn gyda chymeriad chwedlonol. Dim ond un peth mae'r hogia wedi llwyddo i dicio oddi ar y rhestr, sef lle ag enw perthnasol. Ond... Mari, fi wedi cael ticket arall. Ah, bastard! O, nes i roi peth yn y machine. Hwnna. Ti allan mewn der limbo. Tro nesa ar fan a lawr. Oh, mae'n crap. Po ydi Gary Barlow Cymru. Ti'n fi'n useless ar y maps, a mae fe'n useless yn gyrru. Be sy'n bod nawr? Ti'n moody as fuck, man. Mae fe'n nightmare.